Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Berdimuhamedov ekonomideki durumdan neredeyse memnundu ve Bakanlar Kurulu'nu 1 Ağustos'tan itibaren tatile gönderdi. Devlet Bilgi Ajansı TDH'nin bildirdiğine göre, 9 Temmuz'da Bakanlar Kurulu toplantısında, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov hükümetin 2021 yılının 6 aylık çalışmalarının sonuçlarını özetledi. Koronavirüs pandemisi yurt içi ekonomik aktivite üzerinde olumsuz bir etki yaratmaya devam ediyor, ancak küresel ekonomideki sorunlara rağmen Türkmenistan'ın yılın ilk yarısındaki GSYH büyümesi yüksek seviyede kalıyor ve %6,1 eşit, devlet dedi. Başkan bazı veriler verdi. Ülkede toplam değeri 37 milyar doları aşan yaklaşık 2,5 bin büyük proje inşa ediliyor. Raporlama döneminde 1 milyar manatın üzerinde sermaye yatırımı dağıtıldı. Son 6 ay içinde 640 milyon manat değerinde yüksek konforlu konut binaları da dahil olmak üzere toplam 325 bin metrekare alana sahip 32 büyük nesne devreye alındı. Türkmenistan, Afganistan, Pakistan, Hindistan doğalgaz boru hattı projesi ve diğer bölgesel projeler başarıyla uygulanmaktadır. Gurbanguly Berdimuhamedov, Türkmenistan-Çin doğalgaz boru hattının inşası için alınan kredi fonları için Çin ile zamanında anlaşmaya varıldığını ve doğalgaz satışından elde edildiğini de kaydetti. Cumhurbaşkanı, ancak, başarılara rağmen, çözümü çok çalışma gerektiren birçok konu var dedi. Adlandırılmış güncel konular arasında ülkede ekonomik ve finansal istikrarın korunması, nüfusun istihdam düzeyinin artırılması, doğrudan yabancı yatırım hacminde bir artış. Berdimuhamedov, eğitim sisteminin geliştirilmesi için önemli fonların ayrılması gerektiğini vurguladı. Devlet Başkanı, uluslararası uygulamanın gösterdiği gibi, devletlerin ekonomik olarak gelişmiş ülkelerin saflarına katılmasını sağlayan eğitime yapılan büyük yatırımlar oldu, dedi. Cumhurbaşkanı ayrıca, devletin ulusal ekonomideki payının azaltılması ve özel sektörün bu paydaki payının genişletilmesi talimatını da verdi. Buna ek olarak, özelleştirmeye tabi nesnelerin listesi, enerji, ulaştırma ve iletişim endüstrilerinde, altyapıda ve çok sayıda başka nesnede bulunan devlete ait münferit işletmeleri içermelidir. Cumhurbaşkanı, birkaç ay içinde ülkenin bağımsızlığının 30. yıl dönümünün ciddi bir şekilde kutlanacağını hatırlattı. Bu nedenle Bakanlar Kurulu'nun ana toplantısının 25 Eylül'de 26 Eylül'de yapılması planlanıyor. İşte kendilerini ayırt eden vatandaşları ödüllendirme töreni devlet ödülleriyle ve 27 Eylül'de görkemli kutlamalar. Toplantının sonuçlarını özetleyen Cumhurbaşkanı, yarı yıl için göstergelerin genel olarak tatmin edici olduğunu ve velayatların hakimleri dışındaki liderlerin 1 Ağustos'tan 1 Eylül'e kadar tatile gitmelerine ve tatil yapmalarına izin verdiğini belirtti. Avaz, Arçman ve Yilsu veya ülkenin diğer sanatoryumlarında. Berdimuhamedov, İçişleri Bakanlığı'nın eski başkanı Çakyevi Ulaştırma ve Elektronik Endüstrisi'nden sorumlu olarak atadı. 9 Temmuz'da Bakanlar Kurulu toplantısında, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, Ulaştırma, Haberleşme ve Sanayi'den sorumlu Başbakan Yardımcısı görevinin kaldırıldığını duyurdu ve bu görevde bulunan Bayram Geldiovesov'a yapılan çalışmalardan dolayı teşekkür etti. Devlet Bilgi Ajansı TDH tarafından bildirildi. Kaldırılan kompleksin yapısındaki Acil Durumlar ve Sivil Savunma Bakanlığı, güvenlikten sorumlu Başbakan Yardımcısı Çarim Amanov'un yetkisine devredildi. Ulaştırma ve Haberleşme Ajansı, Bakanlar Kurulu'na bağlı bir bakanlık olarak kuruldu ve Cumhurbaşkanı Mehmet Çakyevi Genel Müdürlük görevine atadı. 1 Temmuz'a kadar İçişleri Bakanlığı Başkanı olarak görev yaptı. Başka bir işe geçişle bağlantılı olarak görevden alındı. Yeni daire başkanına, ajansın ofisi için bir yer bulması ve personelini belirlemesi talimatı verildi. Gurbanguly Berdimuhamedov, Çakyev'e hitaben yaptığı konuşmada, uzman eksikliği nedeniyle elektronik endüstrisinin oluşturulmasına yönelik çalışmaların yetersiz düzeyde yürütüldüğünü kaydetti. Bu bağlamda, kendisine bilim ve eğitim, sağlık ve spordan sorumlu Başbakan Yardımcısı Mehmet Virat Geldinyazov ile birlikte bir personel eğitim sistemi oluşturma talimatı verildi. Çakyev'e ayrıca COVID-19 nedeniyle zorunlu kısıtlamalar nedeniyle zor bir dönemden geçen nakliye şirketlerinin çalışmalarını izlemesi emredildi. Durum normalleşene kadar, sorunsuz işleyişi için istikrarlı mali durumlarını sağlamaları talimatı verildi.
Cumhurbaşkanı, nakliye şirketlerinin ücret ödeme ve mali yükümlülüklerini yerine getirme imkanlarına sahip olmaları için desteklenmesi gerekiyor, dedi ve ayrıca demiryollarının yeniden inşasına devam edilmesi talimatını verdi. Daha önce, Nisan 2018'den bu yana Mehmet Çakyev, zaten Başbakan Yardımcısı olarak ulaşım ve iletişimde yer alıyordu. Daha sonra Ocak 2019'da sektöre de transfer oldu. Ekim 2019'da Çakyev, İçişleri Bakanlığı Başkanlığı'na devredildi ve Bayramgeldi Ovezov, Haberleşme, Ulaştırma ve Sanayi Başbakan Yardımcısı oldu. Şimdi Çakyev, yeni ajansın başkanı olarak ulaşımı, iletişimi ve görünüşe göre elektronik endüstrisini yeniden denetleyecek. Daha önce, şimdi Ekonomik Sektör Başkanlığı'na atanan Başbakan Yardımcısı Serdar Berdimuhamedov, inovasyon ve dijitalleşmeden sorumluydu. 4 Haziran'da Bakanlar Kurulu toplantısında, Bayramgeldi Ovezov'un raporunun ardından, Cumhurbaşkanı elektronik endüstrisinin oluşturulması çalışmalarından memnun değildi ve yetkiliye durumu analiz etmesi ve işi iyileştirmek için gerekli önlemleri alması talimatını verdi. Ekim ayında, bir yıl sonra, Sanayi ve İnşaat Üretim Bakanı Serdar Berdimuhamedov, babasına yerli elektronik ürünlerin örneklerini gösterdi: akıllı TV'ler, 2 sim kartlı cep telefonları, akıllı telefonlar, monobloklar, split klimalar, yönlendiriciler ve su soğutucuları. Bundan sonra devlet medyası aktif olarak Türkmen ürünleri hakkında yazmaya başladı. Örneğin, Cumhurbaşkanı tarafından başlatılan dijital ekonominin geliştirilmesi konsepti, Türkmenistan'da yüksek teknolojilerin ve elektronik endüstrisinin gelişimini teşvik etti. Elektronik ürünler de çeşitli kutlamalarda ve sporlarda popüler bir hediye haline geldi. Berdimuhamedov, petrol ve gaz ürünlerinin üretiminin azalmasından memnun değil. 9 Temmuz'da, hükümetin 6 aylık çalışmalarının sonuçlarına ilişkin Bakanlar Kurulu'nun genişletilmiş toplantısında, petrol ve gaz endüstrisinden sorumlu Başbakan Yardımcısı Şakçım Abdurahmanov, Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov'a olumlu bir rapor sundu, Devlet Bilgi Ajansı TDH bildirdi. Ancak Cumhurbaşkanı, bu yılın 6 ayı boyunca, geçen yılın aynı dönemine kıyasla, Türkmengaz Devlet Endişesi'nin polietilen ve polipropilen üretimini ve Türkmenneft Devlet Endişesi, petrol üretimini azalttığını kaydetti. Türkmenbaşı Petrol Rafinerileri Kompleksinde, bazı petrol ürünlerinin üretim hacmi azaldı. Bu bağlamda, Devlet Başkanı talimat verdi. TKNP'de gecikmeli koklaştırma ve katranlı asfalt giderme ünitesinin yapımını sıkı bir şekilde kontrol etmek. Ham petrol ve gaz kondensat üretimini artırmak. Petrol kuyularını onarmak ve pazarlanabilir petrolün rafinerilere kesintisiz sevkiyatını sağlamak. Doğal gaz üretimini düzenlemek ve tüketicilere bu ürünü sağlamanın güvenilirliğini artırmak, yeraltı gaz depolama tesisleri inşa etme sorununu çözmek. Devlet kurumu, Turkmengeolog tarafından yürütülen jeolojik arama ve sondaj çalışmalarının etkinliğini artırmak ve Hazar Denizi'nin kıyı bölgelerinde jeolojik araştırmaları yoğunlaştırmak. Keşfedilen yeni yatakların geliştirilmesi için gerekli çalışmaları yapmak. Gurbanguly Berdimuhamedov, büyük petrol ve gaz şirketlerini ve yatırımcıları bu çalışmaya dahil etme ve 2 ay içinde bu konuda teklif verme talimatı verdi. Sonuç olarak, Cumhurbaşkanı, bu tesislerin istikrarlı bir şekilde işletilmesini sağlamak için Kıyılı'daki polimer fabrikasının ve Akal velayetindeki gazdan benzin üretim tesisinin Devlet Endişesi, Türkmenhimya yetkisi altında devredildiğini duyurdu. Türkmengaz, yetki alanına girmeyen sorunları çözmekten de özgürdür. Ve Başkan Berdimuhamedov bu tesisi Mayıs 2021'de ziyaret etti. İşletmenin müdürü Dovrangeldi Sapbayev, burada günde 1800 ton benzin üretildiğini ve Afganistan ve Avrupa ülkelerine tedarik edildiğini bildirdi. O arada 8 Temmuz'da Neutral Türkmenistan gazetesi, gazdan benzin üretimi için Akal fabrikasının ihtiyaçları için bakım hizmetlerinin sağlanması, yedek parça, kimyasallar ve diğer malzemelerin temini için yeniden bir ihale ilan etti. Başkan, neredeyse her kabine toplantısında yeni alanlar belirleyerek petrol ve doğal gazın üretim ve işlenmesini artırmanın yanı sıra petrol ve gaz endüstrisinin kaynak tabanını güçlendirmeye yönelik talimatlar veriyor. Örneğin Berdimuhamedov, 25 Haziran'da Şakим Abdurahmanov'a ilgili talimatları verdi. 4 Haziran'da Başkan, daha önce bu yönde verilen talimatlara rağmen hiçbir ilerleme kaydedilmediği için petrol kompleksinde yürütülen çalışmaların kapsamlı bir analizini emretti.
Cumhurbaşkanı daha fazla yerli ürün üretilmesini ve ihracatlarının artırılmasını istedi. Cumhurbaşkanı hükümeti ve bazı başbakan yardımcılarının sorumluluk alanlarını değiştirdi. TDH Devlet Haber Ajansı'nın bildirdiğine göre, 9 Temmuz'da Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, hükümetin yılın ilk yarısındaki çalışmalarının sonuçları hakkında Bakanlar Kurulu'nun genişletilmiş bir toplantısını gerçekleştirdi. Görüşmede Devlet Başkanı, Şamukhammed Durdilyev'in inşaat ve sanayi kompleksinden sorumlu Başbakan Yardımcılığı görevinden alındığını ve inşaat sektöründeki engin tecrübesi dikkate alınarak İnşaat Müdürlüğü'ne devredildiğini söyledi. Aşkabat şehrinin işletmeleri. Ayrıca başka bir işe geçişle bağlantılı olarak Yazdagan Gilitsov, Aşkabat şehrinin kâhakim görevinden alındı. Başkentin yeni belediye başkanlığına İnşaat ve Mimarlık Bakanı olarak görev yapan Rakim Gandyomov atandı. Yerine Guvan Çorunov atandı. Enerji Bakanı Charim Porchekov, İnşaat, Sanayi ve Enerji Kompleksleri, Devlet Endişesi, Türkmenhimya ve Başkentin idaresinden sorumlu Başbakan Yardımcısı olarak atandı. Charim Porchekov'un ikinci kez Enerji Bakanı görevinden Başbakan Yardımcısı görevine yeniden atanması ve tam tersi. İlk kez Şubat 2017'den Nisan 2019'a kadar Enerji Bakanlığı'na başkanlık etti. Ardından Cumhurbaşkanı Porchekov'u İnşaat, Enerji ve Konut ve Toplumsal Hizmetlerden sorumlu Başbakan Yardımcılığı görevine atadı. Şubat 2020'de yetkili yeniden Enerji Bakanı olarak atandı. O zaman Berdimuhamedov, Porchekov'un deneyimi ve organizasyon becerilerinin ülke için önemli olan enerji sektörünün gelişimine yardımcı olması gerektiğini umuyordu. Şimdi yine Başbakan Yardımcısı. Yetkiliye, ülkede devam eden tesislerin ve inşaatın durumunu bir bütün olarak analiz etmesi, jübile yapılarını zamanında inşa etmesi talimatı verildi. Ülkenin Cumhurbaşkanı, yeni köy ve yerleşim yerlerinin büyük ölçekli inşaatlarına başladık ve her türlü zorluğa rağmen bu çalışmaya aynı hızla devam etmeliyiz, dedi. Büyük miktarlarda çimento, metal yapılar ve kaplama malzemeleri üretimi yapan güçlü bir endüstri oluşturmak. Gurbanguly Berdimuhamedov, bu yöndeki çalışmaların halihazırda sürdüğünü ancak hızlandırılması gerektiğini kaydetti. Zengin hammadde yataklarının varlığını göz önünde bulundurarak, ek mahsul elde etmeyi ve çiftçilere gerekli miktarda gübre sağlamayı sağlayacak mineral gübre üretimi için yeni tesisler inşa etme konusunu incelemek, elektrik üretimi ve ihracatı ile karayollarının yeniden inşasına yönelik projelerin uygulanmasına devam etmek. Ayrıca Porchekov'a ticaretten sorumlu Başbakan Yardımcısı Chari Gilitsov ile birlikte bu konuları mümkün olan en kısa sürede ele almaları ve Sanayiciler ve Girişimciler Birliği'ni çalışmalara aktif olarak dahil etmeleri talimatı verildi. Ardından Başsavcı Batir Attaev, başkentin ekonomik yapılarının yanı sıra Türkmen Demiryolları Ajansı'nın kurumlarının faaliyetlerinin sonuçları ile ilgili savcılık denetimlerinin sonuçlarını bildirdi. Sonuçlarına dayanarak, düşük düzeyde bir iş organizasyonu ve içlerinde bir takım eksikliklerin kabulü ortaya çıktı. Devlet Başkanı adına diğer yapılarda da ilgili kontroller devam ediyor. Bu nedenle Gurbanguly Berdimuhamedov, çalışmasındaki eksiklikler nedeniyle Türkmen Demiryolları Ajansı Başkanı Azat Atamiradov'u azarladı. Başkan ayrıca aşağıdakileri sorumlu küratörler olarak atayarak kararı imzaladı. Ahal velayet için Chari Gilitsov, Balkan velayetinde, Serdar Berdimuhamedov, Daşoğuz velayetinde, Mehmet Virat Geldinyazov, Lebap velayatta, Şahim Abdrakmanov, Mali velayatta, Esemyat Orazgeldiyev, Aşkabat şehri çevresinde, Charim Porchekov. Cumhurbaşkanı hükümeti ve bazı başbakan yardımcılarının sorumluluk alanlarını değiştirdi. TDH Devlet Haber Ajansı'nın bildirdiğine göre, 9 Temmuz'da Cumhurbaşkanı Gurbanguly Berdimuhamedov, hükümetin yılın ilk yarısındaki çalışmalarının sonuçları hakkında Bakanlar Kurulu'nun genişletilmiş bir toplantısını gerçekleştirdi. Görüşmede Devlet Başkanı, Şamukhammed Durdilyev'in inşaat ve sanayi kompleksinden sorumlu Başbakan Yardımcılığı görevinden alındığını ve inşaat sektöründeki engin tecrübesi dikkate alınarak İnşaat Müdürlüğü'ne devredildiğini söyledi. Aşkabat şehrinin işletmeleri. Ayrıca başka bir işe geçişle bağlantılı olarak Yazdagan Gilitsov, Aşkabat şehrinin kâhakim görevinden alındı. Başkentin yeni belediye başkanlığına İnşaat ve Mimarlık Bakanı olarak görev yapan Rakim Gandyomov atandı. Yerine Guvan Çorunov atandı.
Enerji Bakanı Çarim Pörçekov, İnşaat, Sanayi ve Enerji Kompleksleri, Devlet Endişesi, Türkmenhimya ve Başkentin idaresinden sorumlu Başbakan Yardımcısı olarak atandı. Çarim Pörçekov'un ikinci kez Enerji Bakanı görevinden Başbakan Yardımcısı görevine yeniden atanması ve tam tersi. İlk kez Şubat 2017'den Nisan 2019'a kadar Enerji Bakanlığı'na başkanlık etti. Ardından Cumhurbaşkanı Pörçekov'u İnşaat, Enerji ve Konut ve Toplumsal Hizmetlerden sorumlu Başbakan Yardımcılığı görevine atadı. Şubat 2020'de yetkili yeniden Enerji Bakanı olarak atandı. O zaman Berdimuhamedov, Pörçekov'un deneyimi ve organizasyon becerilerinin ülke için önemli olan enerji sektörünün gelişimine yardımcı olması gerektiğini umuyordu. Şimdi yine Başbakan Yardımcısı. Yetkiliye, ülkede devam eden tesislerin ve inşaatın durumunu bir bütün olarak analiz etmesi, jübile yapılarını zamanında inşa etmesi talimatı verildi. Ülkenin Cumhurbaşkanı, Yeniköy ve yerleşim yerlerinin büyük ölçekli inşaatlarına başladık ve her türlü zorluğa rağmen bu çalışmaya aynı hızla devam etmeliyiz, dedi. Büyük miktarlarda çimento, metal yapılar ve kaplama malzemeleri üretimi yapan güçlü bir endüstri oluşturmak. Gurbanguly Berdimuhamedov, bu yöndeki çalışmaların halihazırda sürdüğünü ancak hızlandırılması gerektiğini kaydetti. Zengin hammadde yataklarının varlığını göz önünde bulundurarak, ek mahsul elde etmeyi ve çiftçilere gerekli miktarda gübre sağlamayı sağlayacak mineral gübre üretimi için yeni tesisler inşa etme konusunu incelemek, elektrik üretimi ve ihracatı ile karayollarının yeniden inşasına yönelik projelerin uygulanmasına devam etmek. Ayrıca Pörçekov'a ticaretten sorumlu Başbakan Yardımcısı Çari Gilitsov ile birlikte bu konuları mümkün olan en kısa sürede ele almaları ve Sanayiciler ve Girişimciler Birliği'ni çalışmalara aktif olarak dahil etmeleri talimatı verildi. Ardından Başsavcı Batir Attaev, başkentin ekonomik yapılarının yanı sıra Türkmen Demiryolları Ajansı'nın kurumlarının faaliyetlerinin sonuçları ile ilgili savcılık denetimlerinin sonuçlarını bildirdi. Sonuçlarına dayanarak, düşük düzeyde bir iş organizasyonu ve içlerinde bir takım eksikliklerin kabulü ortaya çıktı. Devlet Başkanı adına diğer yapılarda da ilgili kontroller devam ediyor. Bu nedenle Gurbanguly Berdimuhamedov, çalışmasındaki eksiklikler nedeniyle Türkmen Demiryolları Ajansı Başkanı Azat Atamiradov'u azarladı. Başkan ayrıca aşağıdakileri sorumlu küratörler olarak atayarak kararı imzaladı: Ahal Velayet için Çari Gilitsov, Balkan Velayetinde, Serdar Berdimuhamedov, Daşoğuz Velayetinde, Mahmet Virat Geldinyazov, Lebap Velayat'ta, Şahim Abdrakmanov, Mali Velayat'ta, Esemyat Oraz Geldiyev, Aşkabat şehri çevresinde, Çarim Pörçekov.